Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. K'o yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a vuiˇ jaˇ ve Russia Ukraine awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui naˬ hkehˍ aꞈ dawꞈ taˍ ve maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve i ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ tehˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ lehˬ, laꞈ caˉ cawˬ k'o kanˇ paˆ cawˬ leh g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ te taˍ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hteˇ ve cawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, tiˇ daꞈ chehˇ ve, te luˬ daꞈ chehˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ awˇ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ leh naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'a peu-eˬ shiˍ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve ce k'ai yawˇ k'ai leh daꞈ ve uiˍ la mvuh la ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ haꞈ shaˉ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te awˬ hawˉ lo chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw anˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ g'a keunˍ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ g'a keunˍ ve, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ g'a keunˍ ve a hkaw anˬ hk'a biˇ g'a ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ chaw tehꞈ maˇ shawˍ leh, awˬ g'aˇ cawˬ k'o, laꞈ caˉ cawˬ k'o, shu htaꞈ g'aˇ caˇ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ piˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lehˬ, miˬ hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw bawˬ kaꞈ miˬ maˇ bawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ heh awˬ hk'aw lo kaꞈ, heh puiˉ heh lo tawˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ ma daꞈ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aw lawˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shi shehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lawˬ htaꞈ duˇ paˆ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o iˉ kaˆ lonˉ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ chehˇ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ jaˇ, hpanˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ htaꞈ te luˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, haꞈ shaˉ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ cawˇ ve hawˍ ve hteˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve paˉ awˬ maˇ pawˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon a shaꞈ tanˇ g'a ve, chiˇ aꞈ g'a ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ moˍ suhˍ te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 moˍ hpaˆ ve htaꞈ shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kanˉ vaw paˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh kanˉ leh shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ g'aˇ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve hiˉ maˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ vaw paˍ leh kanˉ leh shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. 500 moˍ hpaˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, co ha hpawˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve nawˇ hpaˇ ศาสนา vaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. A sho-eˬ htaˇ chaw hpu missionary shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'awꞈ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ yehˬ teˇ kaꞈ teˇ yehˬ paw coꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve yehˬ g'oꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, 110 hpaˆ hk'a gaˬ, 190 awˬ paˇ neˇ lo hk'a gaˬ k'awꞈ cawˬ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ tcuhˉ k'aw leh g'a chehˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpawnˬ daꞈ coˬ daꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi gaˬ ve k'o, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo hpawnˬ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, veuˇ ciˇ tuˬ venˇ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh yaꞈ nyi hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la chehˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o liꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve, awˬ mvuhˇmiˬ hk'aw henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ henˇ ve, bon ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve, hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Liꞈ maˇ henˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o, kanˉ g'a te chehˇ ve pa taw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ coˇ caˇ puiˉ leh, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ te g'a ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve lehˬ, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve g'uˇ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ pa taw awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ bawˬ ve g'a haˍ g'awˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ hui ponˬ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ la ve awˬ hk'aw lo bvuhˆ ve leh g'uˇ ve awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve, awˬ vuiˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a vuiˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpawˇ lo yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon g'a te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ leh g'a te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le caˇ lawˬ dawˬ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ poˬ poˬ teˇ poˬ poˬ k'ai kawˉ k'ai chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ pon pa taw awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ daꞈ daꞈ ve te chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ tanˬ leh, heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehˍ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve heh hpuiˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Online htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ pehˍ ve tzuhˇ ve htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh hko ko taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ ko tsuhˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le a shaꞈ hu ve kanˉ te ve leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Taˆ cheˆ taˍ laˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ biˇ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh nyi ma gu ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha gu laˇ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh htawnˍ hk'aw lo tawˆ la tuˬ leh, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ yawˇ teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e k'o teˇ geh awˬ hkawˇ ceh na leh bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, chi miˬguiˬ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a yaˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hkui cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ g'uˇ leh nawˬ shiˍ mawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw naꞈ laˇ taˍ ve bon shinˉ g'euꞈ kaꞈ nyi hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve suhˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ bon shinˉ g'euꞈ yawˇ nyi hk'awꞈ tiˉ sheˍ ve pa taw hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ htawˇ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve hk'e, yawˇ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve suhˉ ve vuiˬ tanˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve hk'e, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh, daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ bon shinˉ g'euꞈ nyi hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh shehˆ hk'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ miˇ Jehˍsiˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, 32 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. 32 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a te ve, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ geh teˇ geh g'a chehˇ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi teˇ geh ha lehˬ k'a g'a chehˇ taˍ ve, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, 33 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, chehˇ sha ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ htaˇ, 32 hk'awꞈ g'a biˇ ve awˬ yanˇ te leh 33 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ nyi le le, G'uiˬsha nawˬ yaˇ miˇ Jehˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Koˬ heˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na shiˉ bon yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a yawˇ ciˇ paˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ ciˇ tuˬ lo laˬ leh naˆ tsuhˇ gu la taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ geu nawꞈ la puiˉ ve, awˬ shaˍ caˍ la puiˉ ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ ha cawˬ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e naˬ ve le naˬ maˇ heˆ leh naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ mawˬ tuˬ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ ve hk'e, a naˬ cawˬ k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ htaˇ na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na shiˉ bon yawˇ naˬ gu la taˍ ve chi ve na-e leh a shu yawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, naˬ gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ Eˍsaˉ yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ taˍ lo a yawˇ ciˇ paˇ hpehꞈ ve leh, oˉ k'oˍ meuˍ ve mehˆ shiˍ a naˬ laiˉ ceuˬ ve a pa gu tuˬ awˬ pon, venˇ yaˇ g'oˍ lo maˇ k'oˆ, baˬ kawˆ venˇ lo maˇ k'oˆ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi venˇ yaˇ g'oˍ lo chehˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a naˬ htaꞈ hk'a leh ca mawˬ leh a naˬ gu g'a tuˬ leh, yawˇ g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo, a naˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ te laˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te laˇ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha te laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e yaꞈ nyi awˬ meh maˇ hteꞈ g'a kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ naˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. A naˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu laˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ leh hk'awˇ haw chehˇ ve awˬ vuiˬ hawˇ ve g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, nyi ma k'awˇ-e loꞈ-e te leh, G'uiˬsha a loˍ hk'a a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, online hk'aw teˇ geh chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve hk'e yaꞈ nyi teˇ geh bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, henˇ ve jawˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ ngaˬ hui a loˍ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ biˇ lawꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ ve awˬ bon leh hk'a daꞈ hk'a ja ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ to nyi ma cawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 143 maˬ. Naˍ baꞈ 143 maˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ geh laˇ. Ngaˬ hui chi htaꞈ k'a peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ maˍ na shiˉ peuˬ geh teˇ geh maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve geh teˇ caˉ tiˉ ngaˬ hui chi teˇ haˍ pa leh meuˇ teˇ shiˉ shiˉ ngaˇ nyi hk'e ceh cawˇ la ve le. Ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ awˬ g'aˇ piˇ, taˍ uiˍ laˬ shawˍ piˇ tuˬ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ, hpu taˇ teˇ shehˉ htehꞈ geh teˇ geh cuˇ yehˇ tuˬ ve caˇ tuˬ ve mawˇ ngaˇ ceuˬ piˇ tuˬ ve le. Hpu teˇ shehˉ htehꞈ leh mawˇ ngaˇ ceuˬ le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh awˬ suhˍ teˇ hpaˍ ca seˆ nyi cawˇ e leh, oˇ hk'e le ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ ca mawˬ puiˉ lawˬ k'o, ngaˬ a ciˉ k'oˆ peuˬ laˇ le. Naˆ tsuhˇ gu laˇ tuˬ teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve caˇ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ leh i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e keu taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leh awˬ lawn htoꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ leh ca hpehꞈ puiˉ lawˬ k'o, g'a kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ taw tuˬ e maˇ cawˬ chi hk'e ve yoˬ. Le hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ cawˬ nyaˬ ve geh teˇ geh a ciˉ k'awꞈ htaiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo peun daꞈ kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn a te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo nyi a k'o, maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ peun daꞈ kuiˬ awˬ cawˬ ve teˇ ve hehˉ k'oˆ ve tuˬ yoˬ. A hpyeˬ awˬ chi sehˆ ceh yoˬ. Cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh cawˬ ve le. Htawnˍ ma nyi leh k'oˆ g'a tuˬ le. Hk'e k'o, a shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-aw laˇ. Mehˆ leh chaw yaˇ mehˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawˬ daꞈ laˇ caˉ daꞈ laˇ chehˇ-aw laˇ maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ lo tehˇ maˍ laˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw shehˆ g'aˇ na nyi ve ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi a shu le k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kuˬ leh yawˇ na nyi ve, Yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ehˉ geh chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ oˇ ve k'oˆ ve ceˇ, G'uiˬsha chehˇ-aw mehˍ, saˍ laꞈ lonˉ a chehˇ-aw. Teˇ haˉ le le bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo laˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo laˬ ve k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha chehˇ-aw k'oˆ ve yaˇ ehˉ chi cawˬ ve. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve ceˇ, Yaˇ nehˬ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo chehˇ-aw laˇ. Yaˇ nehˬ oˇ ve htaꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve, A loˬ, saˍ laꞈ lonˉ a, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-aw k'oˆ ve chi awˬ, a nyi haˉ ngaˬ awˬ baˬ awˬ chawˇ paw nyi cawˇ leh tawˆ e ve teˇ yanˇ te leh hti caˇ hti dawˬ leh pawehˇ te leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ ve chi awˬ, ha lehˬ poˬ ha lehˬ jiˇ leuˉ jaˇ leh mvuhˇ chiˇ la hk'a gaˬ yoˬ, ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ ha lehˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve law k'oˆ leh, G'uiˬsha chehˇ ve leh yawˇ ve hkanˍ yuˬ chehˇ naˉ, yawˇ chi hk'e te hkanˍ yuˬ chehˇ, G'uiˬsha chehˇ laˇ ve pa taw teˇ haˉ ma yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ geh ha lehˬ ve k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw mawˇ a k'awꞈ na nyi ve, Chaw mawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ-aw laˇ. Chaw mawˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ leh k'o, Teˇ haˉ ma cheꞈ naˍ ve, teˇ haˉ ma awˬ caˆ suh naˍ ve k'o suh laˇ yoˬ, saˍ laꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ na e ve naˍ maˇ shoˍ, ngaˬ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'ai leh mvuhˇ chiˇ la leh k'awꞈ leh lawˬ leh te a laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ce le. Chi ve htaꞈ nyi teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ chehˇ-aw laˇ, maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve awˬ, liꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve aˬ tuˉ yiˍ cawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma hkanˍ caˇ tuˬ ehˉ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te k'oˆ kaꞈ chi uiˍ la mvuh la ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ k'o kaꞈ pawˍ la ve, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ vuiˬ hk'e ca k'awˉ a ca taˆ pfuhˇ a law k'o kaꞈ lawˬ k'ai tcuh laˇ ve, nyi ma hk'aw lo hpehꞈ haˍ hpehꞈ cawˇ, moˍ fiˆ moˍ cuˉ hk'e te leh maˇ hto laˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ nyi awˬ yanˇ te leh ngaˬ hui ve lawˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ ve hkanˍ saˇ mvuhˇ chi teˇ g'aꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon a pa taw leh ponˬ k'ai tcuh laˇ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi lawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ cawˬ a nyi teˇ yanˇ, oˇ chi lehˬ G'uiˬsha chehˇ tehꞈ tehꞈ ve law. G'uiˬsha chehˇ ve pa taw leh chi teˇ pawˆ ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai taˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ te leh oˇ teˇ yanˇ leh awˬ hk'e aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la awˬ k'oˆ ve teˇ chiˉ maˇ g'a hpuˇ k'oˆ ve, chi shaˉ hkiˆ yoˬ naˉ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi ve teˇ yanˇ naˇ awˬ lawn nyiˇ lawn, awˬ lawn peu teˇ lawn chi a ma leh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ aw laˇ. Oˇ ve awˬ lawn geh teˇ geh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ ehˉ G'uiˬsha geh chehˇ aw laˇ. G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ aw laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ law te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chi a ma le k'o k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ a law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw chi hk'e k'oˆ laˇ ve, awˬ nu ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ ve chi le. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi jaˇ naˇ, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ taˇ heꞈ nyi. Kaˍiˉnaˆ chi awˬ meuꞈ vaˇ ve kanˉ te ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ te ve, Aˍbeˍlaˆ chi awˬ yawˬ hawˉ ve kanˉ te ve. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Kaˍiˉnaˆ lehˬ yawˇ meuꞈ vaˇ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ laˇ leh G'uiˬsha tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve ceˇ. Aˍbeˍlaˆ kaꞈ yawˇ hu taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yawˬ ehˉ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peuˬ paw la ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha ca tanˇ la ve ceˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ ve tanˇ tuˬ aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ aꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Kaˍiˉnaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw G'uiˬsha yawˇ ve tanˇ tuˬ aꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve Kaˍiˉnaˆ chi maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha k'awꞈ hkehˍ daꞈ ve, teˇ nyi gaˬ leh awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ kuˬ leh, Ngaˬ hui nehˬ peuˇ hk'aw lo k'ai k'oˆ leh awˬ nyi paˍ heh peuˇ hk'aw shiˍ k'ai leh, htaꞈ te piˇ tiˇ pehˍ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha chehˇ ve chi a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh, 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw lo yuˬ k'ai leh k'ai G'uiˬsha g'a tuˉ tanˇ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ shiˍ a kaꞈ, awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ, awˉ lawˉ peuˇ 10 pun teˇ pun htaꞈ awˬ lawn teh ve Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ aꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui caˇ caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ law peuˬ teˇ law cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ le. Lehˬ hk'aˬ hk'e g'aw chiˇ mvuh chehˇ le. A lo tanˇ kuiˬ tawˆ e tuˬ ve awˬ lawn maˇ jaˇ k'oˆ ve, shiˉ k'oˍ jeˬ g'a te tuˬ ve k'oˆ ve, laꞈ hawˉ hk'aw awˬ moˍ liꞈ hpui laˬ tuˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ hpui laˬ tuˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hpui laˬ tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a tanˇ tuˬ ve k'oˆ ve, teˇ shiˉ le le kaꞈ g'a k'awꞈ tanˇ tuˬ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh 10 pun teˇ pun kaꞈ g'a k'awꞈ tanˇ tuˬ, tanˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ ve maˇ laˇ ve teˇ yanˇ chaw yaˇ chi a ma te le k'oˆ k'o, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve k'oˆ ve chi, Kaˍiˉnaˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ puiˉ law k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ ca cawˬ la puiˉ ve pa taw, le G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a ca ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tehꞈ taˉ leh ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ce. Le, ngaˬ nawˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le shu aꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ pehˍ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ le, nawˬ ve awˬ meh ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi. Teˇ chiˉ kaꞈ aˉ cawˬ sheˍ ve aˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te sheˍ. Le, G'uiˬsha gu teh ve k'oˆ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve hk'aˬ kaˬ lo cawˬ naˍ, hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw aꞈ g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ teˇ chiˉ kaꞈ a shiˍ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve mehˍ, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, gu teh ve cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ chi cawˬ law. Le, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, le na yuˬ leh te ve pa taw maˇ k'oˆ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha gu teh taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ceh ceh Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha g'awˬ hk'aˆ ve tawˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Na yuˬ leh te k'ai ve teˇ hpehꞈ ve pa taw, 175 hk'awꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ paw shaˉ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ, yonˍ tcuhˆ yeˬ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma nyi leh tehˆ nyi shawˍ hpehꞈ leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve k'oˆ ve chi na yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ. Na yuˬ leh, na yuˬ ve chaw cawˬ ve hk'e le te ve chaw cawˬ ve maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na yuˬ ve ceh te ve, k'awꞈ te-a laˇ k'o k'o maˇ k'awꞈ te. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e maˇ na yuˬ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ la ve chaw hk'e taˇ heꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ oˇ hk'e maˇ heˆ, na kaꞈ na yuˬ ve teˇ geh teˇ geh te kaꞈ te k'ai ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ 170 hk'awꞈ paˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ lehˬ cawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha chehˇ-aw k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Le, hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Iˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ paˍ G'uiˬsha g'a k'awꞈ hk'e jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh maꞈ yaˇ k'awꞈ te ve, Daˍviˆ ehˉ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, heh k'aw lo yawˬ ehˉ k'awꞈ hawˉ ve kanˉ te ve, teˇ nyi gaˬ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ hpawˇ lo hkawꞈ jaˆ hpaˇ hk'e mvuh ve Hpiˇliˇtiˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kuˬ hkeh chehˇ ve. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ ngaˬ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le ce le. Nawˬ hui awˬ hk'e jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ ceˬ te ve le. Ngaˬ awˬ hk'e Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ hpawˇ lo huˉ yeˬ leh hk'e nawˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve k'o, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ tawˍ daꞈ g'a tuˬ le ce. Awˬ te leh nawˬ hui hpawˇ lo ngaˬ ca tawˍ daꞈ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ law k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ sho law k'o, le, tawˍ daꞈ ve sho law k'o hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ awˬ ceˬ te-a k'oˆ ve, chi caˬ caˬ nyi ma uiˍ chehˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ le, teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ, G'uiˬsha yawˇ geh lo piˇ-a ve laꞈ sheh hk'aw lo hawˉ ma ehˉ teˇ maˬ cawˬ. Lawˬ k'aˉ lo g'awˇ laˇ ve haˉ pui shiˍ ehˉ ngaˇ shehˍ dawˆ pfuhˇ ve chaw hk'aw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'e tawˍ daꞈ chehˇ ve cawˬ, kuˬ hui chehˇ ve cawˬ. Gawˇliˇyaꞈ g'uˇ suhˍ yawˇ jiˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ nyi mawˬ laˇ le k'o, suhˆ taˍ duˬ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ nyi mawˬ ve ce k'o, le htoꞈ ma ca la ve le, suhˆ taˍ duˬ ehˉ hk'e ceh ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ shaˍ ngaˬ ngaˆ teˇ hpaˍ caˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ, kuˬ hkeh laˇ ve Gawˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ehˉ chi awˬ maˇ kawˆ law. Aˬ htoꞈ ma te leh maˇ kawˆ le. Aˬ htoꞈ ma nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ le. Le Gawˇliˇyaꞈ kaꞈ yawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ htaꞈ hkui ve, Daˍviˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ lehˬ aˉ htaw geh pfuhˇ leh ngaˬ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ bon maˇ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh geh teˇ geh ngaˬ nawˬ geh laˬ ve ce. Le, awˬ meh leh yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ, nawˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ k'o, teˇ naꞈ kaꞈ Daˍviˆ chi awˬ tawˇ yaw chehˇ-oˬ ve, hawˉ ma te leh hawˉ ma awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ nuˆ leh bawˆ piˇ-a leh, Gawˇliˇyaꞈ ve naˍ k'aˍ pui hui leh suh ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve k'awꞈ pehˬ tawˇ cheˆ leh hk'e, yawˇ ve awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw ceh teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh teˇ hpaˍ shonˇ ve yoˬ k'oˆ ve maˍ piˇ tcuh gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e taw G'uiˬsha meh iˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ leh naˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chiˉ hui hui ve ca nyi mawˬ ve, k'ehˬ jaˇ-oˬ ve ca nyi mawˬ ve, aˬ laˬ te g'a jaˇ-oˬ k'oˆ ve nyi ma uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, G'uiˬsha chi awˬ chi hiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh kanˉ te ve k'oˆ ve, Daˍviˆ ehˉ laꞈ sheh hk'aw g'awˇ ve awˬ hawˉ ma ehˉ chi hiˉ, co paˆ awˬ hkawꞈ jaˇ hpaˇ 40 cawehˬ hpaˇ ve laꞈ caˇ pfuhˇ ve kuiˬ, kuiˬ uˉ tcuhˍ kuiˬ veuꞈ k'aˇ hkuˉ nawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kuiˬ leh te ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e le ve chaw maˇ nawˇ maˇ hteˇ ve aꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, a shu ca tawˍ daꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ceh tiˉ tawˍ daꞈ tcuh piˇ ve, Daˍviˆ ve hawˉ ma, Daˍviˆ ve haˉ pui shiˍ, Daˍviˆ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi kanˇ paˆ piˇ ve hk'e le yawˇ geh teˇ geh chehˇ pa taw, Gawˇliˇyaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a taˍ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ ceˬ g'a te taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Chaw kaˬ lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ te-a laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, gu-a ve awˬ ceuˬ, yawˇ mawˬ-a ve awˬ ceuˬ, yawˇ shiˍ-a ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ cuˇ leh te ve chi awˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le shiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peh ve, sheˉ lai lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ peh ve, le chaw yaˇ awˬ pon tcuh piˇ-a k'o te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chaw shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve ce k'oˆ ma. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui maˇ pui ve chaw yoˬ law k'o, aˬ ma te le k'oˆ k'o, laˇ caˬ aˬ miˍ suhˍ pun chiˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ awˬ hk'aw lo, bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ hkui tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chaw a kawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, liˇ tawˇ hkawˇ naˍ baꞈ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo cawˬ ve. A pa taw shaˉ hoꞈ k'oˆ ve ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ a leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ Daˍyeˍlaˆ lehˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve mehˆ laˇ. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ ve venˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ g'aꞈ ca ve yoˬ le. Maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve jawˇmawˇ, jawˇmawˇ a, hawˬ hkehˉ ve chaw teˇ g'aˇ, te ve awˬ liˇ a te luˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ jeˬ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh aˬ miˍ bvuhˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ kaꞈ maˇ chiˆ law vaˬ. Baˬ keu a ve awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui geh lo teˇ geh chehˇ a ve a shu le. Chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ a ve, aˬ miˍ maˇ chiˆ k'awꞈ tawˆ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ te le k'o, jawˇmawˇ Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ le k'o, htawnˍ a cuˇ yiˍ piˇ le k'o, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve. Ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, awˬ kaˍ awˬ